Dwagung Gedé. Matangkil ditu di Parhyangan Dalem. Sedang eman-eman sang penawang. Yo, Yayi Dananjaya Nakula Sahadéwa améta. Wani werda, wara wakénan anak. Magejeran apa adané karyan Idané atuh sajané. Dumadak dumadik prasida lantas. Minakadi putra putun Idané sami ngamangguhang dirgayusa tumaha rateng. Ngamangguhang ané madan kerta rahayu dadara jalan jani. Waratu ngiring dabdabang, rani werda ateng yang makayunan. Atuh tangan.